midagi keerulist ei ole. Ja ma arvan, et alustame siis ITECiga. Et ma räägin sellest projektist natukene üldis. On küll palju õpetajaid, kes on sellega kursis ja kes on nendes stsenaariumides osalenud, aga on ka palju neid, keda tegelikult ei ole olnud meid projektis. Nii et selle tõttu võib-olla siis mõne jaoks on see jutt natukene juba selline ammu kuuldud, aga arvestame siis seda altasemega. Et selle projektil on üks suur eesmärk. Ja see on tegelikult siis selliste innovaatiliste õpissenaariumite loomine, katsetamine ja levitamine. Ma panin siia ka selle projekti linki itecun.org, et see on siis Euroopa Liidu 7. raamprogrammi projekt. Ja eelkõige oli siis mõte selles, et kuna tehnoloogiat on juba koolides üsna palju, siis õpetajad seda eriti kasutada ei oska. Ja et aitaks siis neid sellised erinevad stsenaariumid, mille abil nad siis saaksid nagu sellist kindlust ja julgust uut koodi õpetama hakata. Ja selle projekti üldandmed algas see projekt juba 2010. aastal ja paraku saab otsa siis järgmisel aastal 2014. augustikuus. Ja on sellel projektil 11 töö, ma see tähendab, et iga töörühm tegeleb mingisuguse erineva valdkonnaga. Noh, näiteks on neid, kes töötavad välja stsenaariumid, on neid, kes hindavad, kuidas läks, on neid, kes loovad mingisuguseid tehnilisi lahendusi ja nii edasi. Ja haaratud on 27 erinevat riiki ja tahetakse siis katsetada neid stsenaariumeid siis üle 1000 klassiga. Et klass on selline tinglik mõiste, et nad klassiruum, et see võib olla ka mingisugune koolgrupp või mingi õpilaste rühm või midagi sellist. Aga praegu on juba see katsetamine olnud üsna edukas, nii et neid klasse on päris palju. Ja katsetamine siis on selleks katsetamiseks on 5 tsüklit. Eestis koordineeris projekti Tiigriüppe sihtasutus, kes siis praegu on HITSA innovatsioonikeskus. Ja mina olen siis projekti pedagoogiline koordinaator ja Martin tehniline koordinaator. Ja minu roll on olnud see, et ma olen neid stsenaariumid siis oma nahal ka kõik läbi katsetanud ja vaadanud, et kuidas asi toimub. Ja tegelikult, mis on selle projekti puhul veel väga hea, et on haaratud projekti väga erinevad partnerid. Et sinna on haaratud ministeeriumid, et see ITEC muudaks ka siis midagi sellises, noh, ütleme, poliitilises maastikus ja võib-olla õppekavades ja nii edasi. Ja siis on terve hulk igasuguseid eksperte, koolitajaid, ülikoolide teadlasi, tarkvaraarendajad, näiteks Smart on väga aktiivselt sees, Promethean, nad üritavad need stsenaariumid kohandada siis kohe oma seadmetele. Ja siis tõi väga palju erinevaid IKT müüjaid. Kui rääkida nüüd Eestist, siis praeguseks on toimunud 4 tsüklit ja ma panin siia ühe sellise tabeli, mis näitab, et kui palju õpetajaid ja klasse ja koole on siis meil osalenud. Selle piloteerimise puhul olnud väga oluline haarata väga palju klasse, vaid pigem siis keskenduda sellele, et oleks selline võimalus kvalitatiivselt asjale läheneda. Ja kui esimeses tsüklis oli siis meil selline uues õppeprojekt, mis võib-olla ei tundunudki nii väga innovaatiline, sest et Eestis on uues õppe väga levinud, siis alustuseks osales selles siis 18 õpetajat ja klasside arv 28 näitab seda, et mõni õpetaja siis osales projektis mitme klassiga, kool oli 11. Ja tavaliselt need tsüklid kestavadki niimoodi ütleme ühe siis sellise 2 veerandit, et ütleme näiteks siis sügisest jõuludeni või siis jaanuarist kevadeni. Teises tsüklis loodi õppematerjale ja siis osales õpetajaid juba 25. See oligi tegelikult selline õpetajate poolest võib-olla siis kõige aktiivsem tsükkel ja klasse oli 30. Koole oli ka kõige rohkem 18. Kolmas tsükkel mänguloomine,
Vot see on nüüd midagi sellist, mis õpilastele väga meeldib, aga õpetajatele väga ei meeldi. Ja selle tõttu siis osa õpetajaid selle mängu loomise puhul jätsid selle vahele, aga samas need, kes osalesid, need osalesid ikkagi reeglina mitme klassi. Kool oli 15. Ja viimane neljas tsükkel oli loo jutustamine. Siin juba me ei panustanud enam nii palju siis selle asja levitamisele, vaid noh, eelkõige jällegi nii nagu ma ütlesin, et haarata huvilisi ja siis oli meil 17 õpetajaid ja klasse oli siis 33 ja poole 11. Ja no, ütlen veel etteruttavalt ära seda, et tegelikult nende tsüklite puhul see õpetajate katsetamine on selline vabatahtlikkuse alusel, et selle eest õpetaja mingisugust taha ei saa, nii et no, need on olnud tõesti sellised väga tublid ja innovaatilised õpetajad, kes on tahtnud seal osaleda või neid asju teha. Nii, aga ma räägin natukene nendest tsüklitest lähemalt ka, et mis siis toimus või kuidas see asi siis välja näeb. Et esimene tsükkel õuesõppe projekt, nii nagu ma juba ütlesin, ei olnud Eesti mõttes väga innovaatiline. Sellepärast, et me õuesõppet kasutame oma töös väga palju ja see õppimislugu või õppissenaarium oli siis õpetaja jaoks lahti kirjutatud, nagu näidis õpetaja loona. Et on aine õpetaja, kes tahab midagi teha ja mis siis saab. Et ta on nagu sellises loo vormis, sellepärast, et see on õpetajate jaoks selline arusaada formaat. Siia slaididele ma panin nüüd üles selle loo selliste lihtsalt märksõnaga. Aga te lähete ITEC Eesti lehele, ITEC Eesti, nii ma panen teile selle linki ka, itec-eesti-wordpress.com, siis seal on võimalik siis vaadata ka neid lugusid siis. Aga õuesõppe puhul siis kõigepealt oli vaja moodustada rühmad ja üldse siin ITECis on läbivalt ikkagi see, et ei ole sellist individuaalset õpet, et enamasti üritatakse õpilasi panna rühmadesse ja põhjus on selles, et see selline rühmatöö ja paaristöö on ju see, mida nad ka tulevikult tegema hakkavad ja mida kool eriti ei arenda. Ja kes mäletab, kes esimeses tsüklis osales, see mäletab, et sellest tsüklis tuli ka näiteks selline tore vahendav tiimap. Et kas on keegi, kes seda tiimappi näiteks ka täna päevani kasutab? Võite chati panna, et tiimap, tore vahend, millega on võimalik luua rühmi ja tiimap on olemas ka koolielus on olemas juhendina, nii et te saate seda kasutada ja nii nagu juba loen, et tõesti, et suurepärane vahend, ma saan luua rühmi sellega ja sellisel juhul ei ole siis enam õpeta süüdi, kui mingid rühmad moodustusid, vaid paha arvuti, kes lapsed rühmadesse pani. Ja igale rühmale siis antakse oma teema. See tiimap võimaldab viia ka läbi sellist ajurünnakut, et juba sinna sisestatakse need teemad. Siis saatakse õpilastele võimalus selle teemaga kõigepealt iseseisvalt tutvuda. Vot see on see otsimise koht, et ma lähen kuhugi raamatukku või ma lähen googldan ja vaatan, mis on selle asja kohta olemas. Ja mõte on siis selles, et kui ma olen siis oma jaoks need plaanid ära teinud, siis ma lähen kuhugi väljaspoole kooli. Et ma kogun need andmed siis mitte klassiruumist, vaid kusagilt väljas. Tegelikult ma väljas kooli ei ole võibolla ka õige sõna, et tegelikult ma võiksin ka saata õpilased näiteks raamatukokku. Põhimõte on selles, et ma lähen kuhugi välja. Ja korjad annet siis sealt väljast kokku ja vot siin tuli nüüd appi juba tehnoloogia. Reeglina oligi see tehnoloogia õpilaste enda tehnoloogia, nende oma nutitelefonid, kaamerad, fotokad ja nii edasi. Ja muide õpetajad, Eesti õpetajad olid väga loovad, koguti väga erinevaid andmeid. Oli neid, kes kogusid videolõike. Oli neid, kes kogusid pilte. Oli neid, kes tegid intervjuusid kusagi vanalinna peal ja nii edasi. Nii et, no, et see oli nagu õpilaste jaoks selline tore asi. Ainus probleem oli, et kust leida see aeg, sest rühm pidi minema koos.
aga ütleme see, mis siis kokku korrati, see pärast oli päris muljet avaldav. Siis järgmise punktina soovitatakse vajadusel kaasata ka väliseksperte ja võt see on jälle see, mis on nüüd Eesti koolis suhteliselt haruldane. Me ei tee eriti üldhariduskoolis koostööd näiteks ülikoolidega. Aga samas kindlasti, kui ma mingisugust teemat uurin, siis ülikoolis võib olla mingi väga hea ekspert, kes saaks kaasa aidata. Ja võt, siin ma ei saa öelda, et õpetaja väga palju oleks nüüd väliseksperte kaasanud. Et seda me paraku teeme. Ja siis, kui olid kõik need meedia asjad kokku kogutud, siis toimus andmete analüüs. Vaadati, mis siis seal tuli. Ta tuli luua üks multimeedia esitus. Ja see multimeedia esitus pidi olema siis sellisel kujul, et ta ei tohtinud olla põhimõtteliselt PowerPoint. Et kõige parem, kui ta oleks olnud siis kas mingisugune video või mingi e-raamat või no mingisugune selline lahe vahend, et ma tean, et siin kes kasutas Blocksterit ja kes kasutas VoiceThread ja väga erinevaid asju. Ja kõigi nende etappide vahel tegelikult pidi toimuma refleksioon. See tähendab, et kui midagi tehti, käidi näiteks väljas andmeid kogumas, siis kohe oli ka toimunud ka reflekteerimine. Ja see oli mõeldud, et see peaks toimuma selles samas TeamUpi keskkonnas, aga kuna TeamUp võimaldab refleksiooni lisada ainult sellisest arvutist, kus on veebikaamera ja koolides veebikaameraid väga palju ei olnud, siis õpetajad seda refleksiooni sellisel kujul ei kasutanud. Et noh, et küsiti küll, et kuidas läks ja nii edasi või lasti ühteist kirja panna. Aga noh, kuna see refleksioon võtab aega ka, siis jäi natukene vähe kasutatud. Ja panin siia ühe näite ka, ma seda praegu näitama teile ei hakka, aeg jookseb, aga tegemist on siis ühe happevihmade filmiga, YouTube link on ka olemas, et teil pärast aeg, kus võite vaatata. Ja mis nagu läbivalt tuleb selle ITECi juures on see, et kui te vaatate neid õpilaste loodud asju, siis on seal näha, et seal ei ole sellist punnitamist, vaid nad on nagu tõsise naudinguga tehtud asjad. Et noh, et siin näiteks õpilased käisid siis uurimas seda, kas Tallinnas on vihmad happelised. Ja noh, siis nende hüpotees oli see, et noh, et Tallinn on kohe hävimas, inimesed jäävad kohe haigeks, sest vihmad on niivõrd happelised. Ja neid võeti küll tolja ja kori lombist ja ma ei tea, kust veel küsitleti inimesi ja nii edasi. Ja siis pärast tuli siis laborisse, kus analüüsiti neid andmeid, siis selgus, et ei ole need vihmad nii happelised midagi, et võib täiesti Tallinnas elada. See oli muidugi nende jaoks suur pettumus. Aga see film on väga hoolikalt tehtud ja kui ma kunagi küsisin selle tüdruku käest, et kas ma võin seda filmi kasutada oma ettekannetes, siis ta ütles mulle, kuigi ta oli juba inde kätte saanud, ta ütles niimoodi, et ei, et ta tahaks natukene seda veel lippida, et päris valmis ei ole. Aga noh, ma arvan, et tänaseks on see asju valmis, nii et üks selline väga tore lugu. Ja teistes koolis, nii nagu ma ütlesin, toimusid siis igasugused erinevad asjad veel, et väga palju sündis sellest esimesest tsüklist filme. Ja ise ma näiteks käisin vaatamas veel Sikkupillis õpilaste filme ja see tase, mis ma seal tookord nägin, see oli täiesti muljet avardav, et Siret oli ka siin, et no, et ma arvan, et tema oli samamoodi niimoodi vaatas suu lahti, et mida siis noored olid teinud. Ja no Lillekülas oli jälle tehti selliseid põnevaid igasuguseid plakateid ja asju ja uuriti kohaliku kriitik ja ma ei tea mida veel, nii et no, et näiteid muide selle kohta on selles samas ITECi Eesti WordPressi lehel, et kes tunneb huvi võib siis vaadata, et mida õpilased on teinud. Plus meil on ka nende samade veebiseminaride raames plaan ITECi puhul teha ka üks selline veebiseminar, kus õpetajad, kes on osalenud siis nendest tsüklitest, saavad ise rääkida oma kogemust, et kuidas nemad nendel läks ja mida nad õppisid siis läbi sellele. Siis teine tsükkel oli õppematerjali ja ütles, et mitte õpetajad ei loonud õppematerjale, vaid õpilased lõid õppematerjale. Ja võt, see on nüüd selline asja, et ma arvan, et õpetajatena teate, et asi saab selgeks siis, kui te hakkate seda asja õpetama. Ja võt, nii juhtus. Et siin siis samamoodi alguses loodi rühmad ja siis selles tsüklis oodati ad hoc koostööd. Mina ei teadnud, mida see sõna tähendab. Aga tuleb välja, et see on siis selline planeerimata koostööd. Et näiteks ma panen oma selle õppematerjali idee Facebooki rühma üles,
ja siis võtab keegi minuga ühendust hoopis näiteks Itaaliast ja ütleb, et tema tahaks ka midagi sellist teha. Või siis õpetaja räägib kellelegi, et võt, me hakkame tegema õppematerjali ja keegi jälle haakub sellega. Nii et, no, et see tsükkel, kes üritas toetada selles, et toimuks rohkem sellist planeerimata koostust. Siis otsiti jälle materjale ja kui mingisugused algus oli tehtud sellel asjal, siis näidati ka kaaslastele ja paluti siis kaaslastele tagasi siit. See on ka üks selline aitik õpilugudest tulnud väga hea asi, mida tasub kasutada palju ja ma arvan, et need õpetajad, kes on aitikis osalenud, kasutavad ka seda teistes tundides, et küsida, et siis kaaslastel tagasi siit, et sellist konstruktiivset, positiivset ja selle võrra siis tegutseda võib-olla paremini. Siis grupeeriti seda informatsiooni, valmistati kuidagi ette tulemus ja võtti jälle see refleksioon, mis toimus iga etapi. Ja võt siia ma panin ühe oma lemmik lõigu ühest filmist, mis siis Lilleküla gümnaasiumis tehti, kus 12. klass, just need õpilased, kes riigi eksamiks ei valmistunud, nemad siis otsustasid, et nemad teevad hoopis filmi ja õpetavad noorematele õpilastele mida. Ja antud momentil oli, mis selle mehe nimi oli, Meeri, kes see seal oli, kes see sinna puu otsa ronis ja keda siis Valdur vist oli. Valdur ära roni puu otsa, nii ei mõõdeta ja nii edasi. Ääretud humoorikalt tehtud matemaatika õpetaja oli nii vaimustatud ja ma ütleks, et, no, et 12. klassist ei oleks niisugust loobust enam oodanud, kui nendes materjalides oli. Et Meeril on olemas oma blogi, mille link siin on ka olemas, et te võite vaadata, kui lahedaid asju seal sündis. Kolmas tsükkel mängu loomine. Jällegi õpilased pidid looma mängu. Ja siin oli nüüd niimoodi, et mäng ei pidanud ka päris valmis saama. Võis saada ka valmis mängu idee. Ja võt siin olid, et õpetajad nüüd lähendasid väga erinevalt. Olid neid, kes lasid pigem panna kirja mängu idee ja siis seda esitada teistele ja oli neid, kes siis panustasid sellisele reaalsele mängule. Ja siin oli jälle, et alguses pandi siis kirja disaini lühi tutvustus, see tähendab õpilaste idee, mis mäng see võiks olla. Ja siis uuriti natuke, kas selliseid mänge on juba olemas ja võrreld ja vaadati. Siis loodi selle mängu selline esialgne prototüüp, kas siis peal või siis arvutis. Osalusdisain tähendas seda, et haarati siis teisi õpilasi seda mängu hindama ja küsima, et mida nemad arvavad ja tulid nõnda nüüd parandusettepanekud. Osalusdisain oli väga selline emotsionaalne ja tore asi. Ja siis lõpptootedisain ja jällegi igal pool vahel siis refleksioon. Ja siia ma panin ühe linki Toila ja Kadrina koostööst. Et nendel on selles ITEC-projektis olnud niimoodi, et nemad on kogu aeg oma koostööd teinud. Et Kadrinas on olnud algklasside õpilased, kes on teinud siis koostööd Toila arvutiõpetuse õpetaja selliste 9. klassi õpilastega. Ja neil on nagu väga toretaid näiteid sellest koostööst. Ja minu mõelest siit on nagu valmimist täiesti eraldi stsenaarium, mida võiks kasutada. Et nendelt algklasside lastelt tuleb siis ideid, loovust ja motivatsiooni ja siis nende põhikooli lõpetajatelt tuleb jälle selliseid teadmisi ja oskus ja tulemusi hea. Nemad tookord ka päris mänge valmis ei saanud, aga kui nende blogi lugeda, siis on näha, et kuidas nad on nagu seal veel töötanud ja nemad kasutavad siis just teineteks motiveerimiseks, et blogi kaudu vaadatakse, kes jälle midagi on teinud ja kuhu on jõudnud. Ja viimane tsükkel, mis praegu on toimunud, oli loo jutustamine. See on siis sellise videoloo jutustamine. Ja need etapid olid siis, et kõigepealt ma unistan, mõtlen, millest ma tahan selle loo teha, uurin kogu informatsiooni, kaardistan, teen ära, näitan ja siis jälle refleksioon on siin vahel. Ja kui tavaliselt mõeldakse, et see loo jutustamine peaks olema seotud just humanitaarainetega, siis ma panin siia just näite tegelikult hoopis loodusainetest. Et üks õpetaja tegi siis oma õpilastega selline kevadroole, hakkasid nemad taimi kasvatama. Ja pärast siis, kui see taimekasvatus oli lõppenud ja need andmed olid kogutud, siis õpilased pidid jutustama loo, et mida nad siis õppisid, mida nad nägid ja kuidas need taimed kasvasid. Ja siin on tegelikult näha, et kuidas õpilased on lähenud asjadele erinevalt. Kes on teinud esituse, kes on teinud koomiksi, kes on lisanud dokumenti,
Ja see on kõik avalikult üleval, nii et kõik võivad vaadata, et missugune see lugu siis välja tuli. See lugu ei pidanudki väga pikk tulema, aga mulle meeldib just see, et on väga erinevalt lähenetud ja nad lugustid ja sugugi rääkima ainult siis humanitaarainetest. Nii, aga panen nüüd ette veel kord selle lehekülje Aitek Eesti, kus on siis olemas kõik need näited, on olemas need ja kus on siis võimalik saada ka jooksvat informatsiooni lisaks siis Facebooki lehele. Aga nüüd tegelikult on meil algamas viies tsükkel, päris veel ei ole, me teeme oma sellise Eesti sisese viiendat tsükli ja selle raames on saanud valmis veel terve hulk uusi võimalusi, uusi põnevaid võimalusi, mida teha. Ja ma hea meelel annan nüüd sõna Martinile ja ma arvan, et meil on veel pärast aega küsimusteks, et on see veebiseminar kestab tund aega. Tere päevast! Mina räägin teile lühidalt viienda tsükli plaanidest. Ingrid tutvustas teile eelmiste tsüklite stsenaariume, aga mida siis viiendal tsüklil teha? Tegelikult neid stsenaariume ei ole ainult neli, vaid neid on loodud iga tsükli jaoks lausa kümneid ja nende hulgast on välja valitud siis mõned, mida üle Euroopa on katsetatud. Aga nii see asi päris vist teada ei saa, et keegi teeb meie jaoks need stsenaariumid valmis ja siis meie proovime neid teha. Lõpuks tekib ikkagi nii olukord, kus konkreetse tunni või teema jaoks sobivat stsenaariumi ei ole. Ja seetõttu on siis pakutud viiendaks tsüklis välja selline raamistik, kus siis oletakse õpetajatel endid neid stsenaariumi luua. Selle jaoks on tehtud ka üks vahend, mille nimi on edulista. Aadress, kus tasub, on siin avast edipeal kirjas. Ta on seal inglise keeles sinna võtakse toolsetiks, aga mõnuseid tööriisti seal otseselt ei ole, pigem nad juhendid. Ja siis aitaksid selliseid innovaatilisi stsenaariume luua. Ehk siis viiendat süsti eesmärk on see, et õpetaja tooksid ise oma stsenaariumi ja katsetaksid seda oma õpilaste peal. Kuna tegelikult sellise stsenaariumi nullist loomine on suhteliselt ajamahukkise keeruline ülesanne, siis on selle töö tegemiseks kaks alternatiivset võimalust. Üks variant on see, et hästi proovite läbi kogu selle tööpaketi juhendite sarja, mis siin lehel tööd lahti on, ja proovite luua nullist täiesti uue stsenaariumi. Teine variant on see, et te võtate ette mõne olemasoleva stsenaariumi, näiteks need samad, mida õigritsid tutvustas, või siis need teised, mida veel katsetateks välja valikud. Kohendate neid ja rakendate neid. Aga mina siiski sõltustan seda natukene suuremat plaani. Kuidas võiks see protsess välja näha, kui ma tahan nullist mingisuguse stsenaariumi luua? Esimene samm on siis see, et kõigepealt tuleb moodustada mingisugune grupp, kes seda stsenaariumi looma hakkab. Siis määratleda kõik, kes võiks olla sellest stsenaariumist huvitatud või kes on siis sellest uuendusest, muutusest huvitatud. No, kõige väiksem grupp tõenäoliselt on siis grupp õpetaja või üks õpetaja, kes tahab tunnis või soolis midagi teist moodi teha. Üldiselt on mõistlik, kui seda stsenaariumi luuakse koostöös teistega, keda iganes sinna gruppi siis kaasata. Võib-olla mõni aktiivsem õpilane, võib-olla mõni järgsem lapsevanem, võib-olla mõni kolleeg oma koolist või tuttavad teisest koolist. Ja see loetelu on päris pikk. Tagaside huvides ma uuriks teie käest, kui teile näiteks antaks ülesanne, et nüüd ma pean hakkama sellist stsenaariumi tegema. Kellega koostöös te tahaksite sellist stsenaariumi teha? Võib-olla mõni nimi siis loetelust puudu. Võite siia chat-alasse kirjutada, et kes veel võiks olla. No näiteks, kas te ministeerium esindajaga hakkaksite koostöös stsenaariumi tegema?
Igal juhul mõte on siis see, et on selline väiksem tuumikgrupp, mis on õpetajatest, 2-3 õpetajat, ideaalis vähemalt. Ja siis on mingisugune suurem huvi, keda ka selline asi võiks puudutada. Võib-olla keegi siis kodukohast, koolijuhtkonnast, omavalitsusest või miks mitte mingisugune tehnoloogia või teenuse pakkuja, kes on huvitatud näiteks oma toote reklaamimisest. Tõenäoliselt ta ei eelda, et kool neid tooteid ostma hakkab, aga koolis mingisuguse tehnoloogia õpetamine kasvatab ju järgmise põlvkonna kliente, kes midagi selgeks õppinud, siis võib-olla kasutab need asju pärast kooli. Järgmine samm, kui selline grupp on valmis, siis tuleks hinnata kõigepealt seda, kus kool või klassis hetkel asub, milline on siis selle organisatsiooni üksuse tase. Ja siin selle üksust siis mõõdetakse selles mõttes, et kui innovaatiline on õppimise, õpetamise, aga ka tehnoloogia kasutamise seisukohast. Ja selle jaoks on loomus selline mitmetasemeline ja mitmemõõtmeline mudel või maatriks, mida võiks siis vaadata ja hinnata, et kus siis minu kool või minu klass või see, et mina tööd teen, asus. Ma ei hakka praegu ükshaaval igat dimensiooni ette lugema, aga kuidas nendel dimensioonidel vahet teha, siis ma toon näiteks õpilaste rolli seisukohast. Ja näiteks kõige madalam dimensioon, lõpunud madalam tase, siis see, et õpilane on tarbi. Et see õppematerjali sisu määrab õpilase tegelikult. Teine tase võib olla see, et õpilane on kasutaja. Näiteks kasutab otsingu mootorit, aga sobiva sisu peab ta ise valima. Jälle antakse mingi ülesanne ja temal võtsime materjali. Kolmas kõrgem tase on näiteks siis see, et õpilane on kui looja. Ta kasutab tehnoloogiat millegi uue loomiseks, näiteks mängude, videode, 3D mudelite ja nii edasi. Neljas tase on näiteks siis see, et õpilane kontrollib ise oma teed, kuidas ta mingisuguse teadmisele jõuab. Ja enamasti siis see teadmine jõuakse koostöös teiste õpilastega. Ja kõige kõrgem tase on siis see, et õpilane on kavandaja, siin on kõrgutamist kaaskavandaja, et õpetaja ikkagi mingil moel need kavad vaatab üle. Et õpilane ise planeerib oma õpingud õppetee mingis aines või tunnis või mitte terves koolis. No, võttes aluseks on see ühte dimensioon, õpilase rolli. Mis te arvate, mis üpsusastmel teie klass või kool hetkel on jällegi väike tagaside võimalus, on ka sinna kirja, kas see on üks või... Ma arvan, et esimese tasemel on kõik koolid vähemalt, aga võib-olla on see tase juba teie arvates midagi enam. Ja selle matriksi kasutamine näete välja nii, et loete siit need kirjeldusi ja siis mõtlete, kuhu ma oma klassi kooli vaatevinklist selle ristikese tõmban. See tase, kus need riste kõige rohkem on, see on siis see küpsuse tase ja sealt on siis soov kuhugi edasi liikuda. Enne kui hakkatakse kavandama seda, et kuidas siis mõnel paalamalt küpsuse tasemelt kõrgemale jõuda, tasub analüüsida ka ühiskonnas või koolis aset leidvaid suundumisi ja trende. Osad nendest protsessidest võivad tulla siis kasuks sellele, et kool muutub sinna vaatilisemaks ja innovaatilisemaks küpsemaks. Ja mõnedest võib ju hoopiski takistavad seda. Eks siis need senaarum, mida luuakse, need eesmärk võiks olla siis neid positiivseid trende soodustada ja neid negatiivseid trende leevendada. Trendide tuvastamiseks on palju erinevad võimalusi. Võib otsida internetist ja teha ajurinnakuid. Näiteks siin selle slaidi peal on kirjas üks
link täiendavatele viidetele. Internetis on palju selliseid organisatsioone, kes siis koostavad ennustusi, kuhu suunas tehnoloogia areneb või kuhu suunas kool areneb. Neid võib siis inspiratsiooni mõttes lugeda, aga teine võimalik on see, et kasutatakse mingisuguseid küsimustike trendide määratamiseks. No, antud slaidi peal on ainult mõningad trendid, mis siis võivad õppetööd koolis mõjutada. Näiteks siis sellised blokipõhised programmeerimiskeelid, näiteks siis Scratchi kasutamine, mõneles koolis on juba levinud. Teine asi, mis on levimas, on siis mängud ja mängupõhine õppe või üldse siis mängustamine ettevõtetes ja ettevõtte juhtimisel ja seda müümisel. Siis mängupõhine õppe on levimas augmented reality, siis liitreaalus, sellised õppekeskkonnad, õppianalüütika, pilvepõhised süsteemid ja nii edasi. Trend on tegelikult väga-väga palju. Ja kui nendest ei piisa, võib-olla on teil endal mingisugused tuletavad probleemid või küsimused meelel või keelel. Siis üks variant, kuidas selliseid trende tuvastada, on siis esitada endale või sellele väiksemale grupile küsimusi. Näiteks, et millised on kolm sellised huvitavamad arengud, kolm huvitavamad arengud, näiteks tehnoloogia vallas. No, minul tuleb esimese hooga meelde näiteks Google Pilvid. Sellega seoses ilmselt kõik päris huvitavaid õppetegevusi ja korraldusi, korraldus muutust esile tulla. Teine võimalus on siis see, et te küsite enda käest, et millised on suurimad väljakutsed, mis siis õpetajad lähiajal mõjutavad. No, esimese hooga tuleb meelde see, et Eestist arv järjest väheneb ja see tõenäoliselt siis hakkab õpetajad tegevust aga pidevalt mõjutama. Ja viimaseks võib küsida, et mis suguse väljakutsed siis õppel tulevikus võivad kohata, mis nende edutust ja hakkama saamist mõjutab. No, selle viimase kurikuulsa telesarja 90-ikud raames ma arvan, et tuleviku noori taga mõjutab see, et nad ei viitsi õppida. Aga äkki on mõni tuletav küsimus teil hetkel meeles, selle võib siia chati alasse kirjutada. Tagasida huvides, mis te arvate, milline on selline huvitavam tuleviku tehnoloogia, mis mõjutaks õppet koolis. Millised on suurimad väljakutsed, kutsus nii kindlasti kui õpetajate seisukohast. Ühesõnaga, stsenaariumide planeerimisel tuleks siis vaadata, et mis seda siis soodustab ja mis seda ei soodustab. Ja tegelikult ei pea neid trende vaatama ainult kooli seisukohast, ja tegelikult vaadata ka kogukonna või siis omavalitsuse seisukohast või terve riigi ja miks mitte kogu planeet maa seisukohast. Et see haare võib olla suurem, võib olla see stsenaarium, mida ma kavandan, et ta ei ole selline järgjärgiline innovatsioon, vaid ma tahan midagi radikaalselt muuta suhtumist, näiteks siis inimeste suhtumist õpetajatesse või õpetajatesse. Tõenäoliselt sellised trende tekib palju, mõned on sellised ohtlikud ja mõned on positiivsed, aga kõigi jaoks ei jõua ju stsenaariumi luua, et tuleks valida üksest. Ja siin on nüüd üks võimalus, kuidas siis valida välja neist siis olulisem. Lihtsalt anda nendele trendidele hinnanguid kahe dimensiooni, kahe parameetri lõikes. Esiteks siis see, et hindate, kui suur on selle trendi asetleidmise tõenäosus jäi tulevikult. No, skaala võib olla erinev, aga siis on ta eriti lihtne, väike või suur. Ja teiseks siis mõju, et kui suur on selle trendi asetleidmise mõju siis koolile või klassile, õpetamisele, õppimisele. Jällegi võib siin skaala olla midagi muud, aga hetkel on finaal suur või väike. Ja ma arvan, et kõige huvitavam on keskenduda siis nendele trendidele, millel on suur tõenäosus, suur mõju, et neid siis ennetada või nende mõju, positiivit mõju ära kasutada. Ja enne veel, kui hakkate stsenaariumit koostama, siis tuleb ka siis otsustada, et mida ma selle trendiga teen. No, kui see on mingisugune ohtlik trend, siis võib-olla ma üritan kuidagi selle
kohanduda, midagi muuta oma tegevuses. Kui see on mingi positiivne trend, siis ma üritan seda omaks, et üle mõtlesi soodustada. Vaksiimastrateegiat tegelikult ei tähenda stsenaariumi kirjutamist. Ühelt poolt ma leian, et ma saan hakkama ja mõtlen painlikult ja viimasel puhul lihtsalt ignoreerin. Arvan, et see mind ei puuduta. Ja kui ma olen määratlenud selle oma taseme, kus mu klass või kool hetkel asub, olen ka siis määratlenud selle, et kuhu ma tahaksin jõuda tänu sellele innovaatilisele stsenaariumile. Olen paika pannud ka selle trendi, mis siis minu selle stsenaariumi loomist soodustab või mõjutab. Järgmine samm ongi see, et ma hakkan seda stsenaariumi kirjeldama, kirjutama. Ja selle stsenaariumi loomiseks on spetsiaalne mall või vorm. Hetkel siin slaidi peal ta väga hästi silma ei paista, seetõttu ma panen selle viite ja kätialas uuesti kirja. Aga jah, see esimene osa on siis kordab kogu selle eelmine protsessile. Kõigepealt on see innovatsiooni maatriks seal, et mis tasemel ma olen, kuhu ma tahan jõuda. Trendisõnastus, aga siis mõned olulisemad andmed selle stsenaariumi planeerideks. Esiteks siis pivitakse seal, et ma olen selle enda nüüd suuremat lähti. No, see stsenaarium on kahest osast, seepealt me veel nüüd planeeringi koondandmed, siis metaandmed, esiteks pivitakse ja seda, et kes on siis need osapooled, kes sellega seotud on, kas see puhutab ainult õpetajaid ja õpilasi, ja mis aiga õpetajaid, kes selles osalevad. Teiseks, mis on selle stsenaariumi eesmärk, on asukoht, kus see toimub, kus on klassiruum või kõigel koolis väljas. Milliseid tegevusi, õpitegevusi siis selle stsenaariumi tegus sooritatakse, milliseid tehnoloogia vahendeid kasutatakse, milliseid ressursse kasutatakse ja millised muud aspektid on sellega seotud. Ja viimane selline suurem lahter on siis selle stsenaariumi loo kirjeldamine. Ja seda tõesti kirjutatakse siis sellise jutustuse vormis, millel on kaks erinevat väärinud viisi. Üks on siis selline umbisikmine või kolmandas vaates kirjeldamine, näiteks siis kirjutanud temaatikapetaja aits, tal on selline idee ja ta tahab õpilastega midagi teha ja siis kuidas seda oma tundi või ainet kavandas ja kuidas see lõpuks välja tuli, mis õpilastele meelib, mis ei meelib. Enne võimalus on seda kirjutada mina vormus, mina kui õpilane, mida õpilaste käe ja miks ma teen, kui mina kui õppija, mis on võib-olla huvitav. Õpetajad tuli klassi ja siis nüüd ülesande ja siis ma alguses mõtlesin ja kuidas siis sai kuulis läks. Et selline jutustus. Ja seda malli võib tegelikult kasutada ka siis, kui see IT-projekti raames need asju katsetada tõlkestide taha, mis mitte võib-olla tekitab ideid ja mõtteid, kuidas siis oma ja siis teist tundi planeerida. See oli kõik selline pikem ja mahukam tegevus, aga tegelikult võib seda asja seda natuke teistmoodi. Tegelikult teha niimoodi, et ma ei hakka ise uut stsenaariumi looma. See on küll väga selline loominguline ja huvitav töö, aga võtab aega. Täitsa vabalt võib võtta olemasolevaid stsenaariume. Kas või neid, mida ingritsin tutvustas või siis neid, mida võib vaadata ITECi projekti kodulehel. Tähendab seda, et ma seda organisatsiooni küpsust ikkagi hindan. Ma pean ju teadma, millisel tasemel ma olen ja kuhu ma tahan jõuda. Ei ole mõtet hakata rakendama sellist stsenaariumi, mis mul selgelt üle jõukäib. Ei ole ka mõtet rakendada stsenaariumi, mis on juba minu jaoks eilne päev. Ma ei tea, kui ma kogu aeg teen õuesõtse projekte, siis ilmselt mul ei ole mõtet selle, et uut lugu kirjutama hakata. See on juba tehtud. Tasub ikkagi analüüsidega neid trende, mis siis minu jaoks olulised ja tuletavad tunduvad. Aga siis ma otsingi olemasolevate stsenaariumide hulgast sellise, mis siis sobib
minu organisatsiooni tasemele või minu klassi tasemele ja sobib minu hirmude või ootustega. Ja olemasolevaid trende võite, võib-olla olemasolevaid stsenaariume võite siis leida päris mitmest kohast. Kõigepealt need kaks esimest linki on need ametlikud aadressid, AITEC-i enda kodulehekülg ja siis AITEC projekti partneri Aalto ülikooli kodulehekülg, kus on stsenaariumid on natukene visuaalselt paremad vormid esitatud. Aga see on see inglise keeles paraku. Ja nüüd eesti keeles inglid on siin korduvalt viidanud selle sama AITEC Eesti WordPressi lehele. Seal on siis need stsenaariumid detailsemalt lahti seletatud, mida me oleme siin katsetanud, et neli midagi on nüüd tutvustas. Kui neid stsenaariume on veel, näiteks siis kolm viimast linki on siis slideshare'i kogavatele esitustele, kus iga stsenaariumi tutvustuseks on vähemalt üks slaid, natukene rohkem informatsioon kui ainult stsenaariumi nimi, aga pidud vähem informatsiooni kui see, mida tõndise teinist keskkondadest leida. Aga ma arvan, et ideede tekitamiseks on see ennast Eesti piisab. Ma sellele jätan vahele sellepärast, et inimesed rääkis nendest stsenaariumi näidetest, need on siis konkreetsed asjad, mida rakendada võib ja mille kohta on ka näited olemas, kuidas need rakendati. Aga kuidas siis need stsenaariume valida? Ühelt poolt tõesti ma vaatan seda küpsusaastat ja vaatan, milliseid trendida toetab. Teiseks või kolmandaks võib iga stsenaarium hinnata siis selle järgi, kui innovaatiline ta ikkagi on. Ja näiteks siin on uus dimensiooni või küsimus, millele võib siis vastata. Seda võib üleksuda mitte palju süsteemis ja sa võib olla piisavalt ei jaa varmus vastuses. Näiteks teiseks, kas ta on ikkagi piisavalt innovaatiline ja kui vaadata siis üks variant on vaatab tänast olukorda, aga teine variant vaatab tulevikku, et mis võiks toimida aasta pärast ja 5 aasta pärast koolis. Kas sellist asja on mõte, et rakendama hakata. Eegeks, et kas ta seostus kuidagi selle trendiga, mida te olete olnuseks pidanud. Kolmeles, kas ta võimaldab teil rakendada oma kõrgemaid oskusi, teadmisi või soosite pigem siis sellist vanamoodi või traditsioonilist õpetamist, kas ta mõjutab teid muutma midagi teie tegevuses. Selleks, kas ta siis õpetab õpilasele neid enda nimetatud 21. sajandi vajalik oskusi. Need olid siis IT-alane kirjaoskus, meediakirjaoskus, suhtemisoskus ja edasi. Viiendeks, kas ta on koostulas hariduses üldisemalt toimuvate reformidega. No, Eestis ma arvan, et on selles mõttes hea olukord, et muutunud kõik õppekava soosis uurivad õpet ja need stsenaariumid on just head juhendid sellise töö tegemiseks. Viimaseks, kas stsenaarium oleks siis ka levitatav koolidest teistele õpetajatele, kas see on ainult teie enda selline kitsas huvi ja sära silmis või saaks seda laiemalt levitada. Ja loomulikult kõik need stsenaariumid on saatud tehnoloogia kasutamisega, seda võib-olla ei ole mõtet eraldi rollima ja küsima hakkagi, et kas ta võimaldab mingit täiendavad tehnoloogiat kasutada. Ja pigem see tehnoloogiat on nii palju, et selle kasutamine on kui vahend stsenaariumi teostamiseks, mitte eesmärk omanud. Ja viimaseks ongi siis loodud või kohendatud stsenaariumi rakendamine. Kõik, kas ma tegin selle stsenaariumi ise või võtsin kasutusele sellegi teise stsenaariumi. Igal juhul tuleb mul siis koostada mingisugune tegevusplaan. See stsenaarium on pigem nüüd, et selle järgi kohe tündimised andma hakata ei saa. Ja mitte tündi on vaja, see on ka täpselt vaja planeerida. Ja kui me siis täpsustan seda eesmärki,
avandan täpsemalt siis õpilaste tegevused, täpsustan enda kui õpetaja rolli, kes ma olen siis õpetaja, olen pigem toetaja selles protsessis, koordinaator, on paika hindamistegevused, milles see toimib, millise osa on seal hinnangu andmisel ja milliseid tehnoloogilisi vahendeid õpimaterjale on selle jaoks siis vaja. Aga selle jaoks, kuidas siis stsenaariumist saaks edukalt rakendada õpilugu, õppetegevuste jada, selle jaoks on loodud eraldi juhendite kogu, mis siis paraku ei ole selle keegiseminari teema, vaid sellel teemal saame kokku näiteks kuu pärast. Teine sarnane pakett, mille nüüd on edukata, on siis juhend õppetegevuste kavandamiseks. Aga kui keegi tunne huvi, siis link on siin lähel juba olemas ja seda võib juurde vaadata. Ja lõpsuks ütleks siis ka seda, et selle sama edulista teemadel on meil plaanis läbi viia ka üks näostatud kui toimuv seminar ja seda siis novembrikuu alguses. Tõenäoliselt saab see toimuma 6. novembril Olympia hotellis, aga päris täpselt aega ei ole paika pandud. Jälgige reklaami ja reklaam saab sõidud siis Eesti Facebooki meeldiselt. Aga sellega on minu osa esitlusest läbi. On teile äkki küsimus. Kas kellelgi tekis mingi küsimusi mulle või Martinile? Aga ma küsin siis teistmoodi, et äkki te kirjutaksite chati, mis siis taha sellelt webiseminarilt saite. Et kas te saite midagi sellist, mida te tunnete, et te tahaksite juba oma töös proovida? Sest no, meie jaoks on väga oluline see, et kui see projekt läbi saab, et siis me pärast saame ka neid stsenaariumid kasutada ja et nad on tõesti siis õpetajatele nagu olemas. Viienda tsükli puhul on nüüd niimoodi, et me teeme tegelikult Eestis 2 viienda tsükli. Et kuna erinevad, nagu ma rääkisin, on erinevad tööd, nad ei jõua päris kõike asju õigeks ajaks valmis, siis me teeme niimoodi, et me teeme sellise eel viienda tsükli ja siis teeme kevadel veel siis viienda tsükli. Nii et need, kes nüüd katsetavad sügisel peale novembri seminari mõnda õpilugu, siis see ei lähe nagu ametlikult Euroopa mõttes arvesse, et me teeme oma tagasiside ja arutleme ise sellele. Aga kevadel siis tuleb juba sellisel viisil nagu tavapäraselt on olnud. Et tavapäraselt on olnud meil siis niimoodi, et kõigepealt õpetajad registreerivad oma klassid, selleks on teatud vorm. Ja pärast, kui nad on ära katsetanud, siis neil on päris pikk selline ankeet, tagasiside ankeet vaja täita, kus on siis küsimus, mis stsenaariumi või selle kohta, kuidas ta rakendus ja nii edasi. Nii et selle põhja siis Manchesteri ülikooli teadlased teevad kokkuvõtteid. Ma vastaks ka meeli küsimusele, et see sama 6. novembril toimub näostnaku seminar ongi vist tegelikult see eelviienda tsükli käivitamine ja me ootame palun õpetajatel tõesti siis oma isiklikke stsenaariume lüüa ja kes katsetada koolis. See tsükkile võtke lõemaks, me lõpetame selle jõule ja lõpetada, aga mõte on jah selline. Tahame seda edulistat kohe kasutama hakata. Ja nüüd selle aja kohta, et noh, mul on olnud see sama tegelikult, me oleme pidevalt rääkinud sellest, et need stsenaariumid on päris pikad ja kui ma neid kirjeldasin ka, siis te kujutasite ju kohe ette, et, noh, et see võtab sellisest tavapärasest õppetööst ju
noh, 5-6 tundi. Aga tegelikult tasub siin olla ka nagu selline leidlik, mõelda ikkagi, kuidas ta integreerub, kuidas, mida mina just pean ära kasutama, et ei ole niimoodi, et ma pean kõik need senaariumid appid läbima, mis on minu jaoks need valupunktid just minu õpilastel, et ma võtan pigem neid. Et ma võin öelda, et nüüd ise kõik need tsüklid katsetanuna ma olen juba aina osavam ja osavam. Et esimesed korrad tõesti võtab võib-olla niimoodi, et võtab seda aega rohkem, kui ma tasin. Aga kui jälle mõelda, et kõik need oskused, mis nagu läbi selle senaariumi rakendamise tulevad nii mulle kui õpilastele, siis noh, minu jaoks on olnud see nagu täiesti selline õppimise koht või noh, ma ei taha öelda teine ülikool, aga mina õpetajana olen läbi nende senaariumite muutunud. Nii, ja Meri on ka nõus, et tema on ka õpetajana muutunud, jah. Ja kindlasti tuleb vaadata õppekava, et minna nagu seda teed rääkida näiteks kõrgkoolide vaates, siis ma tean, et, no, et Martin on ülikoolis ka üht-teist vist katsetanud ja rakendanud, et võib-olla sa Martin paari sõnaga kommenteerid seda ülikoolide poole pealt tegemist, et kas nemad saavad neid stsenaariumeid niimoodi võtta endale. No, ma saan ütelda ainult seda, mida ütelda. Ma õpetan ainet, mille nimi on innovatsioonitehnoloogiat ja siis selle ma õpetan seda sama eduvistat ja palun siis haridustehnoloogia magistrantidel neid stsenaariume luua selle raames. No nii, aga veel viimased võimalused küsimuseks. Meie aeg saab läbi. Ja Taimi on nüüd see olas magistrant, kes praegu siis vaatkotutööga. Maris ka. Ja kui nüüd küsimusi rohkem ei tule, siis see veel ma loodan, et Marko sai selle ka linki, et seda on võimalik pärast üle vaadata. Ja õpilased on valmis alati tegutsema ja ootavad juba, millal midagi uute põnevat pihta hakkab. Ja kui nüüd rääkida veebiseminaridest edasi, siis etteruttavalt võin ma juba öelda, et sai paika pandud järgmine veebiseminar ka, kus tutvustatakse siis koolielusi töövahendeid ja see läks 11. novembrile, sest Markol on siin vahepeal puhkus ja selle tõttu tuleb siis väike vahe sisse, aga sellega ma saadan siis mingi aja pärast jälle informatsiooni välja. No, õpilastega võib võib rakendada juba läbitud stsenaariume, mis mõnest eelmisest tsüklist meeldis uuesti teha. Võib võtta neid stsenaariume, mis kõrvale jäid, neid kohendada. Ja võib luua täiesti oma ja uues stsenaariumi ja seda katsetada. Tegelikult võib õpilastega kohe pilti hakata, ei pea ootama meie stardikäsitlust. Aga jah, sellest viiemist tsüklist me räägime detailsemalt ja põhjalikumalt siis 6. novembril. Nii, aga igal juhul suur tänu osalejatele ja tuletan meelde, et üldkoolis on praegu ikkagi vaheaeg, ilm on täitsa ilus ja ma arvan, et üks jalutuskäik kulub õhtus ära. Et minu poolt suur tänu kõigile ja ilusat vaheaeg. Ja mina tänan ka.